ួស្តីញ៉ងនាងថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងមកលេងអូសួននៅបាត់រយ៉ាហើយសួនហ្នឹងឈ្មោះអូនងនុតអញ្ចឹងអូអត់មានអីនិយាយច្រើនទេខ្ញុំគ្រាន់ថតខ្លីៗឲ្យមើលលេងគឺព្រោះហ្នឹងត្រូវនិយាយអីដូចសាមកនេះមកដល់លេង1 5 1អញ្ចឹងអញ្ចឹងមើលគឺញោមមានអីត្រូវនិយាយគ្រាន់ថតឲ្យមើលនឹងលេងវាធំមែនតើហើយចូលហ្នឹងគឺម្នាក់5បាតអូប៉ុន្តែបើចូលគិតតែ5ថ្ងៃផងគឺគិតអូម្នាក់800បាតគូសមម៉ែហើយអូរបៀបដូចសួនគេធ្វើរបៀបសុបនិមិត្តគ្រាន់ថាអូវាធំឡយមែនតើហើយមានដំរីមានអីដូចខ្ញុំមកឃើញហ្នឹងដាក់ចំណីដាក់អីឲ្យដាក់ជ័យដាក់អីឲ្យដំរីញ៉ាំអីអូខាត់ស្រីបាទនិយាយទៅគឺនៅនេះគឺសួនគេគឺធំមែនតើដដាគឺដាក់អត់អស់ទេអញ្ចឹងទៅទៀតមានតែជីឡានឲ្យគេជូនដើរមើលហ្នឹងព្រោះជីឡានហ្នឹងម្នាក់100បាតទៀតព្រោះគេមានផ្លូវហ្នឹងឲ្យឃើញឥឡូវខ្ញុំនៅលើអាផ្លូវដែលគេលើសម្លាក់ណាដែកហ្នឹងហើយដើរមើលពីលើទៅអញ្ចឹងនេះដូចសាបានឃើញស្រាប់ហ្នឹងនេះឃើញហើយនៅខាងក្រោមនោះផ្លូវគេសម្រាប់ជីឡានដើរមើលអញ្ចឹងទៅទៀតទៅទៀតគេខ្ញុំត្រូវជីឡានហ្នឹងឬមកយើងអាចជីចំអីក៏បានគ្រាន់ថាវាយូរជីឡានវានិឈឿនរសាសូនហ្នឹងគឺវាធំធំខ្លាំងមែនតើឥឡូវខ្ញុំកំពុងដើរមើលទៅខាងក្រោមហ្នឹងគឺគេអត់មានគេជីចំអីមានអីហ្នឹងហើយរបៀបមានហូបចម្លាក់ដែលធ្វើពីថ្មច្រើននិយាយសួននេះបាត់មិនគ្រាន់ថាវាស្អាតបងបើអ្នកដែលចូលចិត្តថតរូបអីហ្នឹងគឺតំណងតំណងខ្លាំងមែនតើអានេះហូបខ្ញុំមើលហូបខ្ញុំមើលពីលើទៅដូចខ្ញុំបានឃើញតែអញ្ចឹងកន្លែងនោះគឺកន្លែងដែលគេចេញឡានសម្រាប់ជិះដើរមើលមួយចំណីមួយអីចឹងហើយនោះខ្លាំងពីគេដើរចូលមកអូនេះនោះឃើញផ្កាចឹងផ្កាហ្នឹងមិនមែនផ្កាគេដាំណាសម្បត្តិផ្កាអូសុបនិមិត្តទាំងអស់ហើយគេយកចិត្តខ្ញុំទៅថតគុលរបៀបគេហ្នឹងឲ្យមើលគេទិញផ្ការបៀបមកផើងមកផើងគេយកគេដាំអូគេដាក់វាមករបៀបដូចមិនមែនដាំអាពីពីពីរបៀបគេហៅអីខ្ញុំទៅស្គាល់របៀបរឹសវាក្របវាពូជវាមកណាគឺវាមកស្រាប់មកស្រាប់ចំមកគឺយើងមកដោតលើវាដាំឲ្យស្រោចទឹកស្រោចអីមើលថ្ងៃហ្នឹងទៅវារបៀបទៅសូននឹងគេដោះចេញមកធ្វើជាដូចអាសុបនិមិត្តគ្រាន់ថាដូចញោមបើយកបើខ្ញុំកោតសរសើរគេគឺគេប៉ិនឆ្នៃហើយវាធំល្អអញ្ចឹងនោមមានគេជីដំរីជីអីដើរលេងតែបានឃើញស្រាប់អញ្ចឹងហើយទីទៀតប្រហែលត្រូវខ្ញុំដើរមើលបើឆ្ងាយហើយចាំខ្ញុំជីឡានព្រោះអីបើយើងដើរហ្មងឬដើរសពឯដើរពេញឯប្រសាទនៅហ្នឹងគឺធំខ្លាំងមែនតើហើយអ្នកដែលបោះលុយធ្វើហ្នឹងមិនតិចទេនិយាយទៅសួនហ្នឹងគឺនៅបរិយាហើយមកហ្នឹងគឺបានគ្រួសារខ្ញុំគាត់នៅប្រយ8គាត់នៅខាង8គាត់ណែនាំឲ្យកន្លែងដើរលេងគាត់ជូនហ្នឹងដើរជាលក្ខណៈគ្រួសារហ្នឹងវាស្រួលយីតិចអមមានអារម្មណ៍ហាបាននិយាយពីចំណាប់រំមកខ្ញុំណាព្រោះអីរដងស្លប់តែនៅក្នុងបន្ទប់មុខកុំព្យូទ័រមុខអីចឹងណាគឺយូរបានចេញដើរចឹងម្ដងគឺមានអារម្មណ៍រៀងស្រស់ស្រាយហើយបានដេកគេងយប់មានអីឆ្អែតគ្រាន់ថានឹកដែរនឹកកុំព្យូទ័រដែរហើយមានអ្នករោច្រើនមកហ្នឹងជាប់ការងារច្រើនអូហ្នឹងមកដល់ចង់ឃ្លាតឆ្ងាយតែមកទៀតអីគ្រាន់ចេញមកថ្ងៃច្បងចេញមកសៀមរាបតាមផ្លូវហ្នឹងទូរស័ព្ទហូររហូតខ្ញុំអស្ចារ្យស្ лай មែនទែនឡើងទៅបិទទូរស័ព្ទចោលខ្ញុំចង់ឲ្យវារីឡាក់សម្រាប់ខ្លួនឯងខ្លះចឹងព្រោះអីខ្ញុំទៅសម្រាប់បាន2ថ្ងៃជាមួយនឹងចូលទៅឌីមួយអីចឹងហើយបានមកឡើងមក18ត្រូវគេញ៉ាំ18មកយកប៉ុន្តែដោយសារណាត់ជួប18លឿនចង់មើលក៏ប្រញាប់ឡើងមកថៃមកអត់បានជួបអ្នកនៅ18ទេតចាំខ្ញុំទៅវិញថ្ងៃហ្នឹងទៅវិញហីទៅវិញថ្ងៃហ្នឹងគឺត្រូវឡើងទៅដល់គឺជួបមួយអ្នក18ទេជួបមួយឆាយកអីហើយមុនយើងត្រឡប់ទៅពេញវិញនិយាយមកបើគាត់ទៅរាប់មកគឺមួយអាទិត្យវិញខ្ញុំដែរហ្នឹងដើរបានសៀមរាបដើរបាននៅថៃហើយបាននៅប៉ោយប៉ែត3កន្លែងហ្នឹងហើយមកថៃឯងជ្រុលមកបាត់រាមកអីទៀតតែវាបាំងកកយកមកស្គមសល់មិនសល់មួយថ្ងៃសល់មួយថ្ងៃមិនសល់មិនគឺនៅបាំងកកនៅទៅជួបប៉ែតនៅអីហើយជូនដើរលេងអញ្ចឹងណានៅនេះរបៀបកន្លែងគេកន្លែងអាស្លំកន្លែងអីតែគេសែនអញ្ចឹងណាព្រោះនៅថៃគឺគប់កន្លែងគឺសិនតែមានកន្លែងគេសែនមានអីហ៎វាអបិយជំនឿច្រើនជាងយើងឆ្ងាយណាโอเคមកញ៉ាំកន្លែងមិញហ្នឹងគឺជាកន្លែងដែលគេសម្រាប់តាំងឡានឲ្យមើលសេរីឡានរបស់ដែររ៉ែរ៉ែឡេជិនរីអីធីមអីចឹង
bà bà lan này bà bà chân còn hai cái lại nhưng mà bạn đã cho thoát được sang bữa tới bà hai thì ghét họ nói chối của cái đạn no entry chân họ còn ở mưa bị khẻ bạn thoát bạn một tích muốn lắm bà sân thì ai xong cái chỗ thoát mắng như bà ồn thoát là nhỏ hai mưa lan đây cũng rõ bà bà hỏi nhá vì em vậy nên đi được nhóm anh thôi là hơi dẹp những công cho lắm á nên đi ăn phơi minh sát để bật bật để còn minh để sát để học lại cho hơn tại còn hai cái thứ mà cứ vì chỗ con làm quên những cái đặt tăng lại nhá hay ở biết cô vậy đấy cô chắp lắm á tôi bây giờ bạn là mệt gì đó tại mua những việc like bên đây của ấy lại những cái thùng ấy thật là sát rồi tôi cái đạn nó được mang khơi dẻo nữa thật là thua rồi cái chạm giờ mà đại bị lừa hay mình sát khổ phết ăn sồn cái này cho na khơi như này thì nó nấu của mình nó nọ tỏi nhâm sủ mà hiện ngay này nó mang khơi chứ mà thì với ba tôi chơi nó mơ lại kẻo nó cứ làm chơi để cái đạn và top top là việc đối xuống bao giờ xuống áp tới cái này nhí xem mẹ ồ xây xây để cho chết thoát luôn mau cái này nhí cứ ở kho mỏng để tới cứ sách cái lại nhà viết áp lại cái thoa đục tròn viết phủ cái lại viết miếng tròn nên nếu viết hiện thông mán mình hay viết áp các bạn em viết nhà xa rồi nơi play dân đa mình muốn cái phơi chỉ là nè play nơi hàng lừa lắm nè play dân đa tôi xong cắt nè tôi bên màu chứ hơi nhà lừa play nó mình muối với miếng nò là việc chờ lát nè logo hơi dân mờ từ đây á ha bớt năm tây na tới thuận với tây na tới xoay với tây na là chẳng dương anh nhìn vậy nhỉ hay nơi là mùi muối bao biết vì sao mà bên dưới bao cái mùi muối nhất cái bên miền nó smooth đôi chỉ lại này chứ vì đã friend cả đây này chân chân đấy dân sủa là mưa thay còn lại những cái hai chân muối muối những bị sủa bị ăn biển hiệp cái hiệp trong lòng ban lo mình để ngủ vậy đấy nhưng mà nó lại nít đọc về cái lại nhà vi lại nào vi thông với nhưng mà đơn hai nhóm thể thoát ấy gì đấy mình thoát đi chỗ đấy ủa bờ cách vì ở nhóm thoát rú nhưng mà đừng thoát nó lại nhé lại bị chọn đấy sẽ lại là phạt đó vì nó khó đại nha vì sao cho nó hủy nhưng sao mà bây giờ chưa liên như thọt vì đâu giờ mỗi hơi giờ đa hiệp võ nhỏ này mới ủa nhưng tới score lái xe nhẹ nhẹ tới 8k mới khử chạy đầy á nếu như nó hơi chọn thì lấy cái mình thì mấy sao sẽ lại cái ổ no mà tiếp lại cho cho nên nó free mưa thì mình làm mất nó đang chọn phân con nhau ok rồi nhưng mà đó lại xuống nó được nhưng mà cho thì môn nó nhớ xuống nó như hai xuống nó bằng vậy đó cứ mi dân nó cái thuê hồ chùm lạ là việc sát đây số thông thông mình đến hơi dần lúc sắp phụ sát đài sát đài bắt bong tới nửa lô kia đó hơi nhưng gồm đẳng hai mi dân nó là vụ dân trả con không tại cái tham mi dân còn hai việc bị phát phục ờ sử dụng vụ đài số vụ ấy nhớ hơi ở tại vì việc nhưng kết hai việc hai giờ mình biến những cầu về máy cát lan trên nhiều cái gì mà chơi ai xem lan này cô mình đây máy bạc cát ban hiện như máy nhập khơi như hạn năng này ok chân dương còn mưa xuân hàng khổm mưa về lại tới vi sa này đến hai này hàng khỏi xuân nó cứ miên phun mưa này nhá do đây giờ ban khơi xả ra vi sỏ nó đi nhưng mang vậy gặp môn nó nhớ cứ vi sạch là hụt và việc hụt sạch khi thua chơi hụt cầm lá khi mình chơi sạch vật một đại tại vì mới bị tẹt tiếng của việc vừa ăn mình để những con máu qua lại cho đủ hai ban trộn cái lại như bị xe ngõ rồi mẹ cho đủ cho đấy nhá vì em của cái lấy cho nên khi như cho đủ học bên trong này thì mơ bây giờ nên tới chưa sạch mẹ tên ba mấy điện thoại đi tém thì khi năm ba họ mưa biết phủ vì đang có thể bỏ chết rồi thì bỏ là cho nó hỏi to nó đa mưa bình thai này mình tối chứ nó nơi nổ tiếp đa to nó hả nó chân ở chờ mưa đến quạt thì mẹ chơi ta quạt chi lan đa mưa rồi mưa quạt chân ở đa mưa giống như mưa tiếp đa mưa tiếp thò lò bàn thò bàn trời còn bên trên này về du về sang là người thông vậy đó cái thư ở Florida bị lửa chứ với mình nhận này chặt xa thôi giờ bên tập bộ nó lửa cái ba đấy của số bên mấy tiếng nhưng ai nhưng mà ta nó khổ mà bán nhưng mà đau nó lửa nó vì ở thời khai cái đây cái một đây chứ vì số
rồi mọi thời tập liên rồi mọi thời ngay thời ấy chứ vì mà dạng đa đi ngồi bên trong mưa chết những ai đa tới khổ mà anh em mưa bị lửa còn bị phạt chiên nhớ là ngộ là nó bên băng là đấy là việc đôi chị phơ đôi giò băng này á mình tập băng như cái nào mà đi dùng anh em mình thôi mà chưa đi sạch cái phơ được không ta còn bị phạt. Còn lại đó mấy con phiền ngò rẽ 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 nè. Tôi là việc khoan là mấy chuyện lắm mà lắm á. Nên nó mưa tập trúc như của việc đăng khuyên tập phiền với sổ nè. Lắm lắm sổ thở lấy sổ ba nhân tích tích ra nó. Vì sạch màu á. Lấy người sạch nè em. Thấp thì thật lại nhưng mà bóng à là nhưng mà đó bị phốp bao bây giờ này nó đưa chồng nó đưa lấy với xe cái này lấy với xe khè tay lấy speaker cái đai nè lưới giờ lưng nó chơi nó đam này em minh chặt ở bass bục riêng nè lưới lưới lấy với xe bị khăn mau này với đặt cái đặt speaker nó khăn khỏi khăn khỏi khăn với nó lưới lấy chân bị nóng mau xẹp mỏng nhưng bọn đa mưa mà chua nó đa cứ thoáng nên chẳng là một năm miền ấy chết như ngọ ba mưa ngọ biết ơi là hot man phổ lấy đấy nè biết lối la cho mỉa là thông nhá cái phương xuân nơi nơi lẹ nè được cho mỉa là thông nhá anh ấy phơ mau bị ok anh ấy là thế là lại gì xí trái anh ấy mê với khe mồi phong với dục lắng ở trong khai đã khơi nhận chớ nè học phong buộc chung lại cái thứ ta sạch sẽ đó trong khai đây nó nâng khổ nó xuống cái giờ tham điệp nhưng ba tầm một mơ và tham điệp nè bẻ nơ bỏ khỏi lại kia nó nhà đó thì bà xin trong mà trong ấy mưa tam Facebook nó nắng nè gà đến nông lực. Yeah, like you see. Hay cái mình website bóng kênh nó không lửa. Đôi chỉ nhóm trăm mắt thọt ó hủy mưa tôi nhóm trăng ó khả lãng trăng bọ khả lãng vậy. Hạt vậy đà mỏ này nó ngươi thông vị. Tỏ mau bị đón cái bản đá sắp. Mà hộp tập lệnh khơi nhà nó thì mới tập lệnh cái đá. Này nắng ấy nắng nó speaker nó không biết nè speaker này lẻ nhá cái đạn này đồng thô nè nè nắng ấy speaker cái này cái chân này rồi giờ thua speaker này hơi chạ sạp chạ thô mô bị lửa nhưng mà nó lại xuống ca cái môi đi đấy thầy lại như anh mới khởi nôm bán nơi trong bên phổi với cái lý chẳng khổ mình cứ ở xuống ca này kết đám vậy cái lại những căn là sát tham điện cóp rì yeah. Nhóm lần đa lần bay như show vậy phổ thông á thông khăn mình tên mà